Belacok aja, Bang. Bercanda ya, Bang, ya? Beneran. Harus banget, Bang, skincarean mulu. Majuan lu, Pak. Awas. Bukan apa-apa. Tangan ada ipar lama-lama keras. Oh, jangan. Hush. Apa-apa, ntar banyak yang bayar. Makanya. Pelan-pelan aja. Maju sini lu. Apaan? Sih, udah tanya, dibayar di Papua. Awas, tolong itu. Iya. Jangan ngomong kartu kali. Gedean, gedean amplopnya. Banyak. Kemana tuh golok sama kamu ya? Anak orang sawan, anak orang sawan lu. Bang.